Päris raske Indias õhtul rahulikult koju minna, kui on vaja kuskilt mingit paberit tuua. Ma jäin pidama siia konade juurde ja nad ripuvad, sest nad on peaaegu valmis, aga nad pannakse siis uuesti tanduuri. Ma näitan sulle ka, et väga paljud, kes Indias on käinud, teavad kindlasti tanduuri naani. See tehakse selles samas tanduuris, ehk siis sellises spetsiaalses ahjus. Mõnele poisile väga meeldib, kui neid vaatakse. See on siin koht, kus ma olen, on hetkel praegu postkontori vastas. Kalangute postkontori vastas on peaaegu. Natuke enne postkontorit. Ja siin on sellised toredad mehed. Palusid mul sisse istuma minna, aga vaata, selle järgi mul küll mingi tisu ei ole. Et väljas on oodata palju parem, palju mõnusam. Kuigi praegult on natukene mureks sääsed, aga ma pean veel töökotta jõudma. Ja pimedas ma üldjuhul ringi ei käi, sellepärast, et ega see väga meeldiv ei ole, see pimedas ringi käimine. See on ikka norivad naiste kallal ja eriti kui on valge naine, siis nad ikka õiendavad. If it's possible to make it more, would be nice. Thank you. Nii et nüüd on nii õnnelikud kõik. Hello! I'm from Estonia, and Estonian people will see it from my this. So now you are here? Yeah, I'm here now. See on poiss, kes alati mind teretles ja hästi lahke ja hästi tore. Ja ennem nad töötasid meie kodu juures. Täielik üllatus.